Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Цӕттӕ сты фыццаг рынчынты райсынмӕ. Нӕ республикӕйы коронавирус кӕй апарахат, уый нысанӕн нӕм фӕзынд ӕххуыс Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Мобилон госпиталы бынат ис 105 рынчынӕн. Банысан кӕнын хъӕуы, уӕрӕсейаг дохтырты ӕрцыд кӕй фӕрогдӕр кӕндзӕнис иумиагӕй нӕ республикӕйы сӕвзӕргӕ уавӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрад бацӕттӕ кодтой мобилон бирӕпрофилон госпиталь республикон стадионы. Госпиталь нымад у 105 адӕймагӕн, баконд ӕрцыдысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ, ӕввахс рӕстӕджы уыдон райсдзысты фыццаг пациентты. Республикон стадионы территорийыл рӕстӕгмӕ арӕзт цы госпиталь ӕрцыд, уым ис цалдӕр хайады: химӕисӕн, дезинфекцигӕнӕн, санитарон-эпидемиологон, анестезиологийы ӕмӕ реанимацийы хайадтӕ, афтӕ ма ам баконд ӕрцыд биолаборатори дӕр, кӕцы арӕзт цӕудзысты ӕнӕмӕнгхъӕугӕ анализтӕ. Ӕфсӕддон дохтыртӕ цӕттӕ сты фыццаг рынчынты райсынмӕ. Военнослужащие Западного военного округа завершили развертывание мобильного многопрофильного госпиталя в Республике Южная Осетия. В состав госпиталя входит приемно-сортировочное отделение, госпитальное отделение, инфекционное отделение, отделение реанимации и анестезиологии. Также клиническая лаборатория, рентгеновский кабинет, кабинет функциональной диагностики и лаборатория ПЦР-диагностики. Мы готовы к принятию пациентов. Госпиталы ис нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм медицинон ифтонгад, рӕуджытӕ вентиляциимӕ рентген-аппараттӕ, УЗИ, ПЦР-лаборатори, ӕппӕт дӕр цӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕн баконд ӕрцӕуа гъӕдджын медицинон ӕххуыс. Сортировочного отделения полностью укомплектован необходимыми медикаментами, перевязочными средствами, оборудован шкаф неотложной помощи, оборудован излучатель и циркулятор для дезинфекции, для создания условий асептики и антисептики. Все необходимые медикаменты имеются в наличии. Ӕфсӕддон госпиталы специалисттӕ республикӕмӕ ӕрхӕццӕ сты донӕвдӕм октябры. Уыдон ӕвӕстиатӕй ӕрӕвнӕлдтой цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ сӕххӕст кӕнынмӕ, бацӕттӕ кодтой палатӕтӕ, сӕвӕрдтой аппараттӕ. Кабинет оснащен аппаратом, предназначенным для выполнения рентгенологических исследований, в том числе флюорографии легких, пазух носа, каких-нибудь мелких суставов, там, кисти рук, пальцев. Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон госпиталы ис сӕрмагонд автомобилон техникӕ, 36 иуӕджы, специалистты нымӕц та у 150 адӕймаджы онг. Се рцыд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ фӕрогдӕр кӕндзӕн коронавирусӕй рынчынты ӕмӕ вирусы фӕстиуӕгӕн республикӕйы цы уавӕр сӕвзӕрд, уый. Банысангонд куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуыны размӕ уӕрӕсейаг специалисттӕ уыдысты Дагъыстаны ӕмӕ уым дӕр бакодтой, нӕ республикӕйы цы куыст хъуамӕ бакӕной, уый. Мы имеем опыт работы с коронавирусной, новой коронавирусной инфекцией. Наш госпиталь был в Дагестане. Работа наших врачей, медицинских сестер, всего персонала был оценен на высоком уровне. Многие из нас прошли специальную переподготовку по профилю лечения новой коронавирусной инфекции. Афтӕ ма абон райсомӕй ӕфсӕддон госпиталы специалисттӕ дезинфекци кӕнын райдыдтой горӕты уынгтӕ, цӕмӕй коронавирусы инфекци тынгдӕр ма парахат кӕна, уый нысанӕн. Фӕстӕдӕр та дезинфекци кӕнын райдайдзысты уагдӕттӕ ӕмӕ бӕстыхӕйтты. Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон госпиталы дохтыртӕ нӕ республикӕйы уыдзысты, цалынмӕ уавӕр нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕдмӕ. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Фӕстаг суткӕ нӕ республикӕйы коронавирусӕй инфекци рабӕрӕг нӕуӕдз аст адӕймагӕн. Уый тыххӕй информацион агентад Рейсӕн фехъусын кодта нӕ бӕстӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ. Ныртӕккӕ иумиагӕй рынчынты нымӕц у 768 адӕймаджы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй пандемияйы рӕстӕджы ӕххӕст кӕнӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ацы тыхст рӕстӕджы рӕзгӕ фӕлтӕр сӕхи куыд хъуамӕ дарой? Коронавирусы фӕстиуӕгӕн скъолатӕ дистанцион ахуырмӕ кӕй рахызтысты, уымӕ гӕсгӕ горӕты мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕххӕст кӕной карантины домӕнтӕ ӕмӕ хъахъхъӕд цӕуа ӕхсӕнадон фӕтк. Республикӕйы территорийыл коронавирусы инфекци кӕй апырх, уый фӕстиуӕгӕн ахуырадон уагдӕтты баконд ӕрцыд карантин. Ахуыры процесс уагъд цӕуы дистанцион ӕгъдауӕй. Горӕт Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады сӕргълӕууӕг Гататы Лалин куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ дистанцион ахуыры рӕстӕджы уадзын райдыдтой рейдон мадзӕлттӕ, цӕмӕй скъоладзаутӕ уӕнгтӕ ма уой, сӕхи хизой ӕмӕ дарой маскӕтӕ. Махӕн алы дӕр вӕййы рейдтӕ ППС-имӕ дыууадӕсӕй ӕртӕ сахатмӕ боны ӕмӕ тынг бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбаййафӕм байдам. Абон диссаг у, куы ничи уыдис. Может, гыццыл уазал дӕр уымӕ уый тыххӕй, фӕлӕ сывӕллӕттӕ иууылдӕр вӕййӕм байдам чуӕнгты. Херын махӕн нӕ бон нӕу кӕйдӕр сывӕллон тыххӕй хӕдзармӕ рвитӕм, фӕлӕ сын рекомендовать кӕнӕм, цӕмӕй гыццыл сӕхи дӕр бахизой ацы вирусӕй ӕмӕ кӕд дистанцион ахуыр кӕнын чодӕччыгӕн, уымӕ уыцы рӕстӕг уый хӕзӕры. Сывӕллӕттӕ куы ницы хъуыддагыл хӕстой, уӕд цӕуынц уынгтӕм ӕмӕ бирӕ хатт фехалынц ӕхсӕнадон фӕтк дӕр, банысан кодта Гататы Лали. Махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй сывӕллӕттӕн амонӕм ацы тыхст рӕстӕджы сӕхи куыд хъуамӕ дарой, уый. Цасфӕнды собранитӕ ӕмӕ профилактикон мадзӕлттӕ ма аразӕм, ныййарджытӕ, бинонтӕ, хӕдзар сӕхӕдӕг куы нӕ уой заинтересованный сӕ сывӕллӕтты воспитанийы мидӕг, уӕд махӕн отдельности нӕ бон ницы не суыдзӕнис. Хъыгагӕн нӕм ӕрсӕуын байдауы ахӕм шоутӕ дӕр, кӕцытӕ уӕдчигӕн алкӕй дӕр дисы бафтауын байдауынц. Курӕг дӕн ныййарджытӕй, уӕ сывӕллӕттӕн внимательный дӕр у. Ахӕм профилактикон мадзӕлттӕн ӕмбӕлон фӕстиаг нӕ уыдзӕн, немӕ иумӕ ныййарджытӕ дӕр куы нӕ бацархайой, уӕд, банысан кодта Гататы Лали. Джиоты Оксана, Гӕбӕраты Вадим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы коронавирусы инфекци кӕй апарахат, уый фӕстиуӕгӕн хицӕн куыстуӕттӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнын дистанцион хуызы. Бирӕтӕ та сӕ архайд бынтондӕр ӕрурӕдтой. Мидхъуыддӕгты министрад ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй уал рӕстӕгмӕ ма цӕуой паспортон визӕйон службӕмӕ. Коронавирусы инфекци бандӕвта паспортон визӕйон службӕйы управленийы куыстыл. Кусджытӕй бирӕтӕн рабӕрӕг ковид-19, уыдон ныртӕккӕ хос кӕнынц. Службӕйы куыст не рлӕууыд, фӕлӕ раздӕры хуызӕн гуырахстджынӕй нӕ цӕуы, уымӕ гӕсгӕ курӕг стӕм не мбӕстӕгтӕй, кӕд уӕ хъуыддагӕн аргъӕвӕн ис, уӕд банхъӕлмӕ кӕсут, бахизут уӕхи низӕй. Загътой йын фӕстаг хӕрзбон. Абон Иры дзыллӕйы ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодта Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветеран Магкоты Соня Василийы чызгы. Уый рацыд царды вазыгджын фӕндӕгтыл, фӕлӕ йӕ хъару никуы асаст. Архайдта культурӕйы къабазы дӕр. Абон Соняйӕн хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Йӕ цардӕй ахицӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Магкоты Соня Василийы чызг. Ветераныл цыд 95 азы. Коронавирусы пандемиямӕ нӕ кӕсгӕйӕ, Соня Василийы чызджы йе нусон бынатмӕ афӕндараст кӕнынмӕ ӕрбацыд дзӕвгар адӕм. Афтӕ рацыд ацы дзӕбӕх кадджын сылгоймагмӕ ветеран хицаудӕн скад кодтам. Мӕнӕ фӕсивӕд дӕр баст сты почетный караулын сӕвӕрдтой сӕрӕнбонтӕ бирӕ Министерство обороны нӕ хицаудӕн. Магкоты Соня Василийы чызг райгуырд 1925 азы Дзауы районы Годийы быны хъӕуы. Хъомыл кодта бирӕсывӕллонджын бинонты хсӕн. Скъола каст нӕма фӕци, афтӕмӕй цыппӕрдӕсаздзыдӕй йӕхи фӕндӕй кусынмӕ бацыд эвакуацион госпиталмӕ, кӕцы уӕвынад кодта Цхинвалы ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы бӕстыхайы. 1943 азы Цхинвалы медицинон ахуыргӕнӕндон каст фӕуыны фӕстӕ йӕ куыст адарддӕр кодта госпиталы. Хӕсты фӕстӕ Магкоты Соня архайдта зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы». Уый фӕстӕ бирӕ азты медицинон хойӕ фӕкуыста Дзауы районы рынчындоны. Уӕззау рӕстӕг куыд и, уӕд тынг ӕххуыс кодта нӕ рыгон фӕсивӕдӕн. Дзӕбӕх хъарумӕ куы бацыди, еуӕ тох кодта иуыл, цӕмӕй Ирыстон уӕ размӕ цыд ӕмӕ сын ӕххуыс кодта. Кӕмдӕриддӕр куыстам, мӕнӕ мӕ раздӕр загътой, ӕмӕ иуылдӕр тынг хъаруджынӕй, рӕсугъдӕй, цӕсгомджынӕй фӕкуыста ӕмӕ иуылдӕр бузныг уыдысты. Уыди кӕцыдӕр проблемотӕ сӕрдовтӕ нӕ вӕймӕ мокӕмӕно ручкӕй райста ӕмӕ-иу сӕ фысгӕ кодта ӕмӕ мын иу гыццыл зӕгъон. Фӕлладӕй дӕм дзурын, уӕм дзурын уӕ нывонд фӕуон, Хуыцауы раз раст дӕн, цы ма уын зӕгъон, Нӕ хъаст кодтон цардӕй, сиузивӕг нӕ зыдтон, Мӕ хъӕбулты цинӕй мӕхи ӕз рӕвдыдтон. Ныр та ма цы фӕуон, фыдылгъыст фӕдӕн. Мӕ къахыл слӕууын мӕ бон нӕу мӕнӕн, уый уже куы рхаудта, уӕд журы. Гӕдызырд фӕлывдӕй мӕхиуыл сӕвӕд, Ирыстон ӕнустӕм мӕ фӕндиаг уӕд. Куыд ӕндӕр ветерантӕн, афтӕ Магкоты Соняйӕн дӕр сӕрмагондӕй йӕ хӕдзары раз уагъд ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 75 азы цы хӕсты цытӕн ӕфсӕддон парад. Хуссар Ирыстоны Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайад чи иста, уыдонӕй ацы аз фӕхъуыд цалдӕр адӕймаджы. Майы мӕйы сӕ цардӕй ахицӕн сты хӕсты хайадисджытӕ Кокойты Григорий, Джергаты Василий ӕмӕ Александр Арбулашвили. Ныры рӕстӕджы ма Хуссар Ирыстоны ис фараст ветераны, кӕцытӕ хайад истой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Куыст цардӕн фӕрӕз, уый афтӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд. Уый фӕуазӕг Зӕдбадӕны хъӕуы цӕрӕг куыстуарзаг Санахъоты бинонтӕм ӕмӕ сын федта сӕ бӕркадджын куысты фӕстиуджытӕ. Уыдон ӕркодтой хъӕздыг тыллӕг ӕмӕ сӕ дарддӕры архайды хорз фӕндтӕ нӕ басусӕг кодтой науӕдзхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Ӕфтӕсхуыз фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, балтӕ, алтъамитӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр дыргътӕ фенӕн ис Знауыры районы Зӕдбадӕны хъӕуы цӕрӕг, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ куыстуарзаг адӕймаг Санахъоты Темойы дыргъдоны. Дыргъдон ис фӕндагмӕ ӕввахс ӕмӕ ауылтыл чи фӕцӕуы, уыдонӕй нӕ разыны ахӕм бӕлӕстыл йӕ цӕст чи нӕ ахӕссы, уӕлдайдӕр та фӕззӕджы сӕ тонын афон куы вӕййы, уӕд. Фӕткъуы мӕм ис бирӕ, шолдаргъызы мӕм ис иу ӕфтӕс наименованисты Антоновка, Бродский, Къехура, Къримка, Айдарред, разни-разнитӕ, Царские, ӕндӕр алцы дӕр мӕм ис. Бацӕм зилын, пенсияйы рацыдтӕн, мӕхи дӕр ирхӕфсын, дохӕрӕгцӕ кӕнын, базилын сӕм, рӕстӕг дӕр мын ссӕуы, дзӕбӕх, райгонд сӕ дӕн. Санахъоты Тему куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ цӕмӕй бӕлӕстӕ хъӕздыг тыллӕг радтой, уый тыххӕй сӕм зилын хъӕуы рагуалдзӕгӕй райдайгӕ. Сабынтӕ сын къохын бойдон стеца наххофын стеца една канырма сӕ бапырх кӕнын бойдон эмульсия ӕмӕ цъӕхус ӕмӕ сӕрӕнбонты кодтой совхозты рӕстӕджы дӕр эмульсия ӕмӕ цъӕхус ӕмӕ уыдон не сты ӕппындӕр сӕм една уозын мӕнӕ химиоца мӕ знауожун мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ отравлёт нӕ кӕнджаныз мӕхи дыргъӕй дӕрсгӕ хъуамӕ мӕ сывӕллӕттӕ бухаруй мӕ мӕ зӕрдӕ мошает кӕно мӕхуыдтӕг дӕр ройсум сестын мӕджы бохан иу сыппор фунч фӕткъуы сыфӕткъуы мӕ хъӕуы мӕ нормальный экологический мен сты сыгъдӕг. Нӕхӕдӕг куыд федтам, уымӕ гӕсгӕ фӕткъуыты бӕлӕстӕ сты тынг зад ӕмӕ дыргътӕ дӕр сты хӕрзад. Ныридӕгӕн уал сын ӕртыдта сӕ иу хай, фӕлӕ дыргъдони зымӕгон мыггаг фӕткъуытӕ дӕр ӕмӕ уыдон тонынӕн та нырма раджы у. Единственный проблема мы вӕййы сецафа кӕнын ӕви сецафа. Ерын доже ме фсымӕртӕ уорта Джаджыхъӕу сӕрынчмӕцӕн олосун хотио файна дуйоши дӕр мӕ бон нӕу. Хъомацын иуёши колосой кӕнӕцын покет торвито офта мӕ проблемота вӕйм. Реализация са куыд скӕнун ӕви. Котой кӕн ерын цар тунджан, например, далаца фенут. То ен цар тунджан ен тоца подволма бохашјама то котой кеше сафа кӕной. Дурате дар шосой кӕнджа качой кӕной хабун юхшобун джой кӕнджа дасиоши фунджиоши уефл дар джной кӕнджа фала ен орта 200 ма 300 ёши ши қома факаной. Ортадам шол дар туне куршавад бозорма шол хотоша джауш бозор дар юхшобу вай ма шосой кӕнджина. Санахъоты Тему ма у тынг хорз адӕймаг ӕмӕ сыхаг дӕр. Тынг куыстуарзаг у, канд мӕнӕ хашы дыргътӕ нӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ алшы дӕр дӕр алшы, алшы куыст дӕр хъӕдты йӕ сӕрмӕ. Ма чидӕр темырӕй кӕд къаддӕр уӕд уый дзуры, мӕнӕн дам куыст дӕ куыннӕ дын и, куысты дӕр иу бӕлас ныссаз ме ӕртоммӕ. Дыргъдонмӕ зилынӕй дарддӕр ма Санахъойы фырт ӕрзайын кӕны алыхуызон халсартӕ ӕмӕ ма дары фос дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртынӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ ӕхсӕв 11 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕв 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕрдӕс ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын иу ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.